dilarang kencing di sini. Ditewak ta pelakuna, eta sia teh panon daging jadi, eta tulisan dilarang kencing di sini. Ai mana kadon kencing di dinya, da tulisan mah di luhur urang kencingna ka handap cenah. Rudet teu, geus teu betah cicing di Indonesia teh yang pindah ka Indomaret aing mah. Rek kitu wae cu urang teh. Ai muludan tiap tahun tapi jeung Rasulna teu wawuh. Jeung sunahna paanggang. Nah ini penting ya, jadi muludan teh penting untuk mengingat kembali tidak melupakan bahwa fungsi Rasul diutus naon tadi ayatnya. Tidak aku utus engkau wahai kekasihku kecuali untuk diikuti dengan izin Allah. Berarti tidak semua bisa melakukan kalau tidak diizinkan oleh Allah. Maka bersyukur ya dari satu alma mater, bersyukur sudah banyak di satu alma mater tuh yang dihantar ku Covid gamari kan loba nu maot ya. Seangkatan sudah banyak yang diwafatkan, kita masih hidup. Kenaon eta hirup? Keur nuturkeun Rasul. Sakitu weh heula Sat. Da panjang-panjang ya anger amplopna mangan sakitu. Geus bagi dua Sat, steng-steng. Ya, baik para sahabat sekalian. Intinya bahwa tadi kita diingatkan, jadi mengingat maulid ya, maulid Nabi Muhammad itu artinya mengingat tentang pesan-pesan Rasul. Kalau tadi diingatkan bahwa inna arsalnaka illa liyuto'a biidnillah katanya. Bahwa sesungguhnya aku mengutus Rasul itu untuk ditaati ya dengan izin Allah. Pertanyaannya tadi, daek tuh orang nurutan Rasul kan gitulah istilahnya. Atau hadis Rasul nyebutkan innama buistu liutamima makarimal ahlak. Dan aku diutus ini adalah untuk menyempurnakan ahlak. Tadi Rasul nyontohan kumaha lamun tadi diciduhan ku orang Yahudi can meureun Rasul ge nyontohan kumaha ketika rumah tangga jeung Siti Aisyah termasuk ketemu kawan, ketemu lawan. Ah itu kan mengingatkan kita ya. Kalau sedikit Ustaz daya bahwa Rasul teh kan gaya opat sifatnya. Hiji aya sidik, sidik teh benar. Jujur ya, matak digelar al-amin gitu kan. Nu kadua nyaeta tabligh amanah ya. Dan Rasul mah teu hianat lah gitu kan nya. Nu katilu tabligh. Naon anu disampaikan ku Allah didugikeun ka umatna kajian pait ge. Kulil haq walau kana muron. Bejakeun sana-sanajan peurih. Dan nu kaopat nyaeta Rasul teh patonah. Nyaeta pinter dalam Rasul teh pinter mah urang moal bisa ngarasakeun nikmatna Islam, nikmatna iman. Tah eta kan hiji pangemut ka urang. Eta mungkin gambaran nu tadi disampaikan ke Ustaz Depi. Tayana aya waktos ka pilih aya nu bade tilu lah nya, tilu lah. Nu pilih anu bade naros mangga. Itu Bu Kang. Sebatkeun nya nami sareng ti SMA mana ieu teh? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Dewi Marlina. Saya berasal dari MAN 1 Bandung Cijerah. MAN hiji. Pertanyaannya yaitu mengenai sifat Rasul yang wajib kita teladani. Bagaimana kita meneladani sifat Nabi di zaman seperti sekarang di mana banyak sekali paham-paham ajaran yang baru yang terkadang sebagian dari kita malah mengikuti dari ajaran-ajaran itu. Jadi bagaimana untuk lebih memperbaikinya gitu. Seperti itu mungkin Pak Ustadz. Terima kasih. Jadi meneladani sifat Rasul kanggo zaman ayeuna lah gitu nya. Bade dikempelkeun heula. Mangga nu sanes dikempelkeun heula. Enggak. Pilih Pilih hilap abdi ya tos janjinya. Oh iya. Mangga teteh. Kang Rian pilih aya nu sanes mangga Kang Rian. Ada lagi? Oke, di juru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Yusi, saya lulusan Pasundan 3. Pertanyaannya sih sebenarnya nggak terlalu berat tapi jadi ganjalan juga. Setiap tahun kan kita biasanya kalau yang sering ke masjid kita merayakan atau memperingati hari lahir Nabi. Nah,
kita sesama manusia, apakah boleh mengucapkan dan merayakan ulang tahun teman kita, atau memang ada larangan untuk melakukan itu? Kalau memang ada larangan, adakah hadisnya? Atau kalau memang diperbolehkan, tidakkah itu melanggar syariat Islam gitu? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bab miladnya ulang tahunnya, kengeng atau henteu? Mangga. Hiji deui, mangga. Kang Rian pilih hiji deui. Mangga hiji deui. Ada? Oh, pada Mas Yandor Pesela. Pohon atuh. Sakedap. Mangga teteh. Pilih aya nu di balkon, nu di luhur, mangga. Teu naon abdi ka luhur, meh pegang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Devi dari BPI 2, angkatan salapan hiji. Alhamdulillah. Hatur nuhun. Ti minggu kapengger, abdi teh kata tanggi. Kalaresan tetanggi teh dipaparin, carogena teh dipaparin kain penutup Kanjeng Nabi, makam Kanjeng Nabi Muhammad. Abdi di ulem, aduh, begitu abdi ninggal, abdi nangis. Terus sahur, ada sebagian bilang seperti ini, kenapa kamu harus cium kain penutupnya Kanjeng Nabi, katanya gitu. Padahal itu kan kain, hanya berupa kain. Tapi saya nggak bisa, saya merasa apa ya, hati itu nggak bisa diam. Dan meskipun saya tidak mengenal beliau, tapi kenapa saya begitu gitu, begitu apa ya, kalau dibilang cinta mungkin terlalu ya. Tapi begitu terenyuh, hati ini tersentuh banget. Apakah salah saya mencium kain itu gitu? Pertanyaannya itu, apakah saya salah mencium kain penutup makam Kanjeng Nabi gitu? Ya mungkin itu saja pertanyaan dari saya. Hatur nuhun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Parantos tilu heula. Maka Ustaz, tadi perkawis sifat sebenarnya itu. Setengah-setengah. Ustaz adalah. Baik. Terkait dengan sifat ya. Jadi Rasul itu kan ada 4 sifat ya. Hiji sidik, lawannya berarti kizib ya. Itu mungkin Rasul mah bohong ya. Waduh istilahnya. Dan itu mungkin Rasul mah bohong. Pasti Rasul mah bener. Berarti kan anu ku urang diteladani nyata bagaimana kita memiliki sifat jujur. Ya, dalam membangun rumah tangga, bayangkan Bu, kalau membangun rumah tangga dilandasi dengan ketidakjujuran. Kira-kira apa yang terjadi? Rudat. Nah, rudat kan. Rudat itu rea urusan dunia wah tenangna. Ya, rea urusan dunia wah tenang. Ya sok kayaknya lamun orang teu make sifat jujur, artinya tidak jujur dengan pasangan hidup. Ya jeung saha wae kalau orang sudah tidak memiliki sifat jujur, sekali teu dipercaya, kan gitu kan. Nah, berarti kan itu teh sifat yang harus dimiliki karena itu modal untuk kita bisa bergaul, modal untuk bisa menjalankan syariat kan gitu ya. Termasuk nah amanah ya. Artinya amanah itu artinya kan dipercaya ya. Kabayang ayeuna lamun Nabi Muhammad dibere wahyu misalnya 6.000, 600, 60, ayat lamun teu amanah atau tablik tadi, tablik itu kan artinya apa? Tablik itu artinya menyampaikan, orangnya disebut mubalik. Kebalikan dari tablik apa Bu? Rasul menyampaikan, kebalikannya apa? Kebalikannya itu kitman. Apa kitman? Kitman itu menyembunyikan. So kalau mau ayat-ayat tuh disembunyikan, sehingga orang mau bisa ngajalankan Quran kan gitu ya. Tah nu kaopat nyata patonah, ai patonah teh meureun urang teh kudu cerdas lah gitu, kudu pinter ya. Yes, sedikit cerita Rasulullah. Aya orang Yahudi kan, aya orang Yahudi diudag. Rasulullah kercalik dina pelepah korma. Pas orang Yahudi kahareupeun minta tulung ka ya Rasulullah, ku Rasulullah di suksena lumpat ka ditu. Datang orang anu ngudag-udagna bari mawa bedog. Terus nanyakeun ka Rasul,
Pulan ningali jelema teu kurang keur neangan jelema. Rasul berdiri kemudian dia berkata, semenjak saya berdiri saya tidak melihat orang. Bohong teh Rasulullah. Bohong teh Rasulullah. Nah dirinya berarti Rasulullah pinter patonah tah urang ge sarua. Dina ngurus rumah tangga kudu pinter, dina ngurus budak kudu pinter, dina sagalana. Gitu meureun nu kabayang neladani sifat Rasulullah gitunya. Ayeuna ke bab ulang tahun eta mangga Kang Epi. Alhamdulillah. Bab ulang tahun, bab milad banyak sekali juga ke saya kalau follower lagi pada milad tuh nge-DM. Saya minta video ucapan milad lah. Barakallahu fi umrik, hits kan? Semoga berkah umurmu. Secara hukum yang minta panjang umur di Al-Qur'an saha jawab heula. Engke ngajawab sorangan geura. Anu minta panjang umur dina Al-Qur'an makhluk Allah saha? Jin. Sok jawab dari nyumahan. Iblis. Iblis. Rabbi, pabima agwaitani. Ya Allah, karena kau sudah mengutuk aku, maka minta garansi, panjangkan umurku. Sakitu ge beres. Pertanyaannya dibalik. Nu minta panjang umur dina Al-Qur'an saha? Iblis. Geus bae eta mah da kisah. Terus mun urang minta didoakeun panjang umur, tuluy diijabah ku Allah seangkatan geus maot kabeh si eta di dunya teh ngan sorangan deui. Bati doa sararea, ripuh tenang senang. Emang beki dia beki ngeunah. Da ai Nabi mah menjelaskan teh mantola umruhu hasuna amaluhu. Sahadiana jelema panjang umurna alus amalna. Balik deh karena ieu teh deet tapi ngepret pertanyaan teh. Saeutik tapi nyiwit. Dalam Islam itu secara faktual tidak ada ajaran milad. Dan Nabi gitu minta. Para sahabat rame itu. Henteu. Ngan dia geus jadi budaya hese. Tuh, Ya. Maka Facebook man di dia. bicara ini dilarang tidak? Tidak, ngan teu diparentah jadi mubah. Sakali deui. Ai ibadah mah bukan nunggu perintah, bukan nunggu larangan, tapi nunggu Tapi kalau yang urusan dunia nunggu larangan. Al aslu fil ibadah kalau dalam usul fikih itu al aslu fil ibadah at-tauqif. Asal ibadah mah cicing. Bu, kumaha mun ayeuna urang salat maghrib yuk ame jongjon menang teu? Da can aya parentah, ibu paham. Itu untuk urusan ibadah, teu urusan dunia mah nunggu larangan. Ieu teh eueuh perintah, eueuh larangan, nya jadi mubah. Tapi mudah-mudahan jadi berhikmah, kusili doakeun. Nah, di Indonesia, di beberapa negara, budaya maulid ini memang dominan setiap tahun. Ya, hikmahnya apa? Nyetong poho teuing lah ka Rasul teh. Cacakan muludan tiap tahun, poho wae, komo mun teu sama sekali. Dai kewajiban muludan mah Ustad tiap detik atuh. Karena setiap detik diatur oleh sunnah. Maka ibu di sini paham ya maksudnya ya. Jadi bukan masalah ulang tahunnya. Hikmahnya apa ketika ibu melakukan itu? Yang ketiga apa tadi? Itu Masalah mencium penutup makom Rasul. Ibu paham banyak yang dapat jatah kiswah, tapi orang-orang tertentu ya, seperti penutup Ka'bah. Saya ambil hadis riwayat Umar bin Khattab saja Bu. Umar bin Khattab itu nggak mau nyium Hajar Aswad. Tapi akhirnya mencium. Dengan kata-kata sambil mencium. Aku tahu engkau batu, tapi kenapa aku menciummu? Karena aku melihat Rasul menciummu. Berarti ibadah. Ayeuna kain. Ya cenah kain penutup makom Rasul, ibu teh juga ngerenyet we. Ya, itu mah suges. Ibu jangan berlebihan. Nya kain mah kain we. Ngan aya dikaitkeun jeung Nabi. Jika pertama, ibu pertama umroh gimana rasanya? Pas lihat Ka'bah. Pengen nangis ya? Aing geus biasa mah biasa we.